Helo, shwmae? Gobeithio bod chi'n mwynhau gwyliau'r haf. Rwy eisiau dangos gwefan bach i chi bore yma, a gobeithio bod chi'n cael lot llawer o hwyl yn chwarae gemau ar y wefan yma. Enw'r wefan yw Hit the Button, felly os eich bod chi'n rhoi Hit the Button mewn yn Google a chwilio amdano fe, mae'n dod i fyny fel hyn, Hit the Button, topmarks.co.uk, clic ar hwnna, a wedyn, o fewn y wefan yma, mae sawl gêm bach gallwch chi chwarae i ymarfer sgiliau mathemateg sylfaenol, i ymarfer eich sgiliau maths pen. A mae rhain yn gemau bach gwych i chi ymarfer. Felly, os yw'n mynd i times tables, does dim wir angen i chi fynd lan i tabl 12. Felly, chi edrych ar tabl 10, a wedyn, os eich bod chi yn blwyddyn 3, dyle bod chi yn ymarfer 2, 5 a 10, a dyle bod chi'n gwybod reina yn dda. A wedyn wrth bod chi'n mynd i flwyddyn 4, bod chi'n mynd lan i 2, 3, 4, 5 a 10, a wedyn blwyddyn 5 a blwyddyn 6, dylse bod chi wedyn yn dod tuag at ddysgu rhain i gyd. A ffordd mae'n gweithio yw, os chi'n clicio ar tabl, a ni fan i tabl 4, mae'r cyfarwyddiadau yn dod i fyny, a mae gyda chi 1 munud i daro y nifer mwyaf o atebion yn gywir a gallwch chi. Os chi'n chwarae, mae'r cwestiwn ar y top fan hyn, a mae'r ateb i'r cwestiwn yna ar y grid yn rhywle fan hyn. Felly, os chi'n gwybod bod 9 plus 4 yn gwneud 36, chi'n clicio ar 36. Wedyn mae swm arall yn dod ar y top fan hyn, 8, 4, 32, 1, 4, 4, 8, 4 eto, 2, 4, 9, 4, 36, 1, 4, 4. A'r hwyl gyda hwn yw i wneud mor gyflym a phosib. Nawr, pan o'n i'n blwyddyn 4, roedd gen i ambell un yn gallu cael sgôr os 40 ar hwn o fewn 1 munud. Mae hwnna'n dangos nhw yn gwybod y tabl na yn wych. Amser i fyny, sgôr o 20 allan o 20. Felly, os ewch chi nôl wedyn i'r cartref fan hyn. Wedyn, mae llawer o elfennau arall mewn fan hyn gallwch chi chwarae ymarfer hefyd. Mae bondiau rif, lan i 10, lan i 20, lan i 100, a pwyntiau degol. Mae dyblu rifau, haneri rifau, ffeithiau rannu, rifau sgwâr. So mae rhain wedyn yn rifau ble chi'n lluosi 2 rif o'r un tabl, rifau sgwâr, 2, 2, 4, 3, 3, ac yn y blaen. Felly, rwy'n gobeithio mi fyddwch chi yn mwynhau chwarae ar Hit the Button dros yr wythnosau nesaf. Hwyl fawr!